Arui ngathor hi ina leikashiya church member bing saikorali, shitkasangabing saikorali, excel in the grace of giving. Varivarali khamili, sailamlāk eina khamili nathumna mataimeithui khavai sālu kajili hāngngai. Thuikahai atamli ishiwui Bangalore based entrepreneurs ngavālāk eina sāda khalei ojā akha ithum ngayur kapam atam tharan ana ili ngahāna. Ojā nawui kaphaningli, city churches leida khaleiwui ngachaili, kachipāshina lansin hi mathāmeithui marāokhala da hānga. Chieina ina Delhi na mathāmei marāowa. Milāshina chungmeihao, government wui ot sāda khaleilāshina chungmeihao, yaokada ashina mathāmeithui marāowa da hānga. Chieina ana ili hānga. Ashiwui akhava sāda khaleibing chi, ada average eina kayākha shukha samphang marāokhala da hānga. Ina lakh akha thing hangphangāliva masuitāmalapaisa. Chiwui chāngva samphangser leira, chiwui atung samphang leisāra, kha chiwui chāng eina thāda leisāra da hānga. Chieina ana hānga, ina akha hāngke da ana hānga. Ishili ot sāda khalei hi, business sāda khalei hi, ishi salon la paiya, shop la paiya, restaurant la paiya, exact va matheimana kha khareli ina shākashā chi, yolawuila zangakha 60 plus lei da hānga. Chieina athum hi, kachāngchāngli 3 to 4 lakhs minimum hi earn sāda lei da ana hānga. Chithākha, nawui Delhi wui, nana 1.5 lakhs eina ishiwui 3 lakhs, 4 lakhs earn sāda khalei hi, kachipāna chungmei marāokhala da hānga. Chieina ila chili second thought rālaga, government wui ot sāda khaleibingliva entrepreneurs bing hina mathāmeida earn sāda lei, kala chiwui eina yangakha, ishiwuina mathāmeira da ana kahāng chi, ila chi subscribe sāngai. Nathum mayāngaikha mamayāngaikhala, matheithura. Chiwui hāngda khalei pava, ishi church hi machāmmana kajina. Varivarana ishi church li apong kachungkhali somi. Varivarawui vang kahaka ot attempt sāka jiakha, William Carey na, "Attempt great things for God and expect great things from God." Chi ungshung ngasaka jiakha, Varivarawui vang kahaka ot attempt sāka jiakha, ishi church na church sākakhavai plan sāda khalei hi mapaimana. Plot li hi khuisilākda ithumna vākhayang chi 7 crores 50 lakhs na. Chi khuirarni kha makhuirar matheimana. Kalik sāda chi makhuirar sākha teomeikha katāli attempt sāra. Kha crore wui eina attempt sāda lei. Ishiwuili, arui leida khaleiva, ishi 50 shukha, wui chāngli leida lei. Impossible na, humanly speaking. Kha, kahaka ot sāsa jiakha, ithum hi khamiwui mentality hi maleiakha, hi positive sālāk eina mahaiakha, ithum kahaka ot masāpaimana. Varivarana ithumli kachungkha somihaida khalei hi, ithum mashānkhui theiakha, hi masāpaimana. Ina khararchan akha pākhayang atam tharan, Charlie Page hoda awui mirin khararchan kapā samphanga. Naopa hi yaronnaona, thuipopna, otla masāma, shimwui eina shoklaga hi ot phārailaga otla sālaga machāthuda fire sāhaoda. A hi otla masāma, zākhavaila maleima, mangkhavaila maleima, a hi chotlāk eina hithāda zatda khalei atam tharan, US li na, kachangkhat shokkahai khararchanna da hānga, Salvation Army na shongfali meeting sāda khalei, crusade sāda khalei, chi katheina, ala chili ngalemli khanukli vāpama. Message chi mi mamānlaga, cho Varivarawui vang, ithum ningkashi masotla misa, ithum offering la khuisa da, chili volunteers bingna, Ngashai khavai chi singlaga ngashairai. Awuili kharā atam tharan ana khi ngahānkākhala jiakha naongalāva arui yangle shanao chili ana hānga, ya, izarva, ila sangmingailāka, kha iva ot masāmana. Ngayin khavai shimla maleimana. Zākhavaina tangda maleimana. Chieina i sangmingailāklala, i masangmirarthura kho da ngahānkai. Chieina ngalāva china $1 khuishoka. Awui khao eina khuishoklaga $1 hi na khuilu. 10 cents. Old Testament wui atamli shiruk tharā Varivarali mira kho kaji chi. Shiruk tharā hi offering li sanghaolu. 90 chi na sāvailu. Laga Varivarana somida, na tolop kazā atam tharan, business sālaga na ungkazang atam tharan, Varivarali shiruk tharā khami hi mamalailākalu da naongalāva china hānga ji. Chieina ana khuilaga, akhu kaikhuilaga, 10 cent chi offering li sanghaowa, 90 cents chieina a lozāki teomeikha lozākhuilaga, chieina marālaga, marākalaga, Varivarana lumashanmida a hi ot samphanghaowa da hānga. Ot samkaphang atam tharan, ana shiruk tharā hi, naongalāvana hāngkahai chi, azarvana hāngkahai mamalailākla, ana Varivarali shiruk tharā hi michinga. Varivarana ali multiply sāmimanlaga mipā hi businessman onthuihaowa, shānglāk kahai mi akha onthuihaowa. Chieina, ana shāngkahai atam tharan, awui shiruk tharāli langmeikharda ungzangda khalei chi, ana hospital kathā lingkāmi, kala ramnaowui vang social work khi meikhala ana sāmilaga, hithāda Varivarawui vang kahaka ot attempt sāhaida khararchan kapā samphanga. Varivarali khami, Varivarali faithful sālāk eina khami hili, Varivarana multiply sāngasaka ithum mamalaisa. Corinth naobingli Bible pāmibingna mathālāk eina pāmihaira. Nathumna apong kachungkhali, nathumna khamathā ot sāda lei, tui matuilila, chānhanlila, kathar khamashunglila, leikashilila, ringkachitheilila, khamathā ot sāda khalei chiwui vang ina ningyānglāka. Kha nathum area akhali, hilila excel, hilila mathāngasakngai, henmeida sāngasakngai, chiya khikhala jiakha khami, khami hili excel sāngasakngai da hānga. Hāngda khalei hi, munlāk eina pākhayang atam tharan hi mandate maningmana. Miphalungra kaji maningmana. Paulna hāngda khalei pava, kha hi chāngkhayangna. Chang test kasāna. 2 Corinthians wui 8:8 li pākha, "I say this not as a command, but to prove by the earnestness of others that your love also is genuine." Otsak katongali, nathumna mathāsek eina sāda khalei katonga chiwui vang, ningyāngkhaung eina ngasoda khami hilila, nathum kachangkhat tui matuimang maningla, kha Varivarali kachangkhat leishiya, Varivarawui otram khangathabingli nathum kachangkhat concern lei kaji hi nathumwui khami eina theira da hānga. Khami hi khiwui vang mirakhala kaji atam tharan, Varivarali leishiya jiakha, ithum leikashi chi otsak eina ithum ringthei phalungra. Chieina Paulna hāngda khalei pava, nathumna Varivarali leishiya da zangda leihaokida, nathum khami hi einala nathum ringchitheilu da hānga. Kala kakhaneli khami hina ithumli Varivarali nganaingasaka da hānga. Varivarali kathāda nganaingasakhala jiakha, nawui lan khalei pamli, nawui wuklungla chili leira jihaokida, nawui lan chi nana garili invest sāda leiakha, nawui wuklung chi garili leira. Nawui pheisā chi, nawui lan chi, nana business li heisangda leiakha, nawui wuklung chila business li leira. Nawui lan chi, nana kali invest sākhala, shimli invest sāla, kali invest sākhala, nana invest sāda khalei chili, nawui ningla, nawui wuklungla, attention la, chili na focus sāra. Nana nawui lan chi Varivarana khamina, hiya Varivarawuina da, Varivarawui church li, Varivarawui mission li, nana chili chikatda leiakha, nawui wuklungla chili leira kajina. Chieina nawui lan chi kali leikhala, china nali ngakhunra. Nana Varivarawui eina samkaphangna da shānkhui theilāk eina shānkhuilaga Varivarali chikatda leiakha, na Varivarali nganaimeira. Pheisā hiva magnet thāda hānga. Pheisā khalei chili, ithumwui wuklungla chili ngakhunda leihaokida. Chieina ithumna Varivarawui vang da, ithumna sharuk khuida leiakha, ithum Varivarali nganaikhameiya mirin chi ithum samphangra. Ithumna Varivarawui vang da khami atam tharan, ithumli Varivarali nganai ngasaka, khiwuivang khala jiakha, Varivarawui makhun hiva, Varivarawui nature, Varivarawui characteristic hiva, Varivara hiva khamiya Varivarana. Varivara hiya khamiya Varivarana. Chieina Varena khami hiya awui makhunna jang. Ithumna John 3:16 li pākhayang atam tharan, Varivarana okathuili, apuk apakali leishina kahaiwui vang, awui akhamang kaja naoho naotonga chi miya jida. Varivarana khami atam tharan chakshikot kahai mamimana. Varivarana khami atam tharan begotten Son, the best, Varivarana ithumli miya. Varivarana khami hi ithumli ringchitheiya. Khiwuivang khala jiakha Varivarana nali ili Varivarana leishi. Chiwui vang eina ithumla Varivarali khami atam tharan, Varivarawui asak avā chi ithumwuilila zanghaoda Varivara thāya, Varivarali nganaimeiya, Varivarawui tekhamatei chi ithumwui mirin eina ithumli phongshok ngasaka. Varivarali milu kaji atam tharan, Varivara chamna haida, Varivara lan maleithuda, Varivarali milu kaji maningmana. Psalm 50 wui 10 li pākhayang atam tharan, kachangahongwui sā kachiva, kaphung thingthingli khalei shukeila iwuina. Kala Psalm 100 li pākha, "The earth is the Lord." Okathui hiva Varivarawuina. Okathuili leida khalei katonga resources hi Varivarawuina. Varivara chamna kahai maningmana. Kha Varivarana milu kaji pava, pheisā eina khi represent sākhala kaji atam tharan ithumwui wuklung represent sāi. Pheisā hi nana kali shichinda lei. Hina kachitheiva nawui devotion, nawui leikashi, nawui attention kali leikhala kaji hi chithei. Nana kashak kazāli kachungkha spend sāda leila, nawui pheisā chili spend sāda leiakha, nawui wuklungla chili leida khalei chithei. Kashang kachonli spend sāda leila, ithumna offering li khami atam tharan, kathāda mikhala ithum matheithura. Kha offering li ithum 500 misa jiakha ithum question sāhaoda. Kha normally ithum 100 miya, 50 miya, 10 rupees, 20 rupees miya. Ya? Kha ithum restaurant li kavā atam tharan, ithum kaikhava tips khami hi, shikachinli hailāklaga tips khamila laolāk eina ithum mida lei. Ina Tangkhulnaobing, ayarli lang yur kazat atam tharan, ishi Tangkhulnaobing hila ning haklāka. Thāda beyond my expectation, thāda chomchom, thāda tips khamila, ning haklāk eina zatda khalei thāda thei. Chithāda khami thāda, ithumwui offering lila, ithumwui Varivarawui ot kasālila misi kaja, Varivarana ningyānglākra. Chieina Varivarali milu kaji hi, Varivara chamhaoda Varivarali milu kajipa maningla, kha nana Varivarali kayākha leishikhala, nawui wuklung chi Varivarana chi khamayāngngaina, chi theikhangaina yang. Chieina ithumna Varivarali thāda khami atam tharan, ithum Varivarali nganai ngasaka. Kala kakhane point li, khami atam tharan, khami hina ithumwui shitkasang hi makang ngasaka. Ithumwui shitkasang hila muscle thāi ji. Ithumwui phasā hi exercise masāakha muscle hila mamakangmana. Aila thaklāk eina rarsanghaowa, sārhaowa, nganirhaowa. Kha ithumna hi khimthāda care khuilaga, ithumna exercise kasā atam tharan, makangmei, pangmei, active sāmei. Ishi khanuithotbingna, gym li hit kasābingna, pon kasāng masangngaimana yang. Kha t-shirt nao sanglaga aphinao chi teokha theingaila yang, gym li hit kasābingna. muscle leihai atam tharan, ithum hi fit sāmi. Shitkasangla khami hi, regular sāda khami atam tharan, faithful sāda khami atam tharan, ithumwui shitkasang hila, gym li hit kasā thāda ithumwui shitkasang hila strengthen sāi. Ithumna mamilakha, ithumwui shitkasang hila chokchai haowa. Chieina Varivarana ithumli milu kaji hiva, nana ina Varivarali leishiya kaji hi, kayākha leishikhala kaji hi, Varivarana hi test sāngaina. Kala chimang maningla, Varivarana ithumli lan kachisina atam tharan, nana kathāda utilize sā, ina kathāda utilize sā, Varivarana chi chang khayangna. Chieina hili faithful masāthurakha, ithum sokhami mangasāpaimana. Ithumwui tolop samkaphang atam tharan, o ithumwui leilonda khalei paisa ungkazang atam tharan, ithumli kazang kapai atam tharan, question kahak rāi. Tithes miraga, tithes na first sāda miraga, maningakha, iwui EMI shokran chi, o chili marup zangda khalei chi, o chiwui fees, naongarāwui semester fee, o maningakha iwui lemon zangda khalei, o kashang kachon chi, kashak kazā chi, tarākha dai. Chieina hili ithum kachungkha question kasāli papama. Chieina, ithum Varivarali ningkashi khami atam tharan, Varivarana somida ithumli kachāng akha ot sāngasaklaga ithumwui tolop samkaphang atam tharan, ithum kathāda mikhala kajipa chi arui ngathor reflect sāngasakngai. Nana kathāda mikhala? Varivarana chāmsāda ili 30,000 samphangngasaka jihaosa. Nawui tolop samkaphang atam tharan, 30,000 chiwui sharuk tharā chi khuishokka. Maningakha nawui miran, dang, katatda khaleibing chi katatser ngasakhailaga, arama ngakhunta ngakhuntālaga hiyak tākha 10,000 tākahai atam tharan chi mikhala? Kathāda mikhala kajipa chi arui ngathor reflect sāngasakngai. Nawui tolopna da nali bank account li sangkhami atam tharan, chiwui sharuk tharā chi khuishokka. Maningakha nawui miki kaji miserhailaga arama katai chiwui sharuk tharā chi khuishokla? Chipa chi reflect sāngasakngai. Khiwuivang khala jiakha, Varivarana ithumli challenge sāda lei. Ithumna, yo, chila mihai, chila mihai, chila mihaiakha, kathāda kachāngli manage sāhaora? Question rāi. Kha Varivarana khi hāngkhala jiakha, ili first milu. Khare, mathei khare chi ili milu. Samkaphang khare chi ili milu. Nawui khangatei khangatei mashichinlākranglaga ili milu. Khiwuivang khala jiakha, Varivarana hithāda hānga Malakili, kazip khavai shimli tithe peida khuirālu. Chieina iwui shimli zākhavai kashak kazā leisāra, kala chili ili chang yanglu da saikorawui Prohona hānga. Kala kazingramwui charfu shoda, nathumwui tungli sokhami pemthu pemtaida maheirormini khala da yangnaolu da Malakiwui 3:10 li hānga. Varivarana first ili milu. Chiwui thili ina nathumli sokhami khamong mashomikhala? Pemthu pemtaida ina masomikhala? Nathum experience sālu da hānga. Kha ithum kachungkhana, hi mihaiakha i kathāda manage sāhaora? Chieina first iwui miran chi misailaga arama Varivarali hi kaji hi ithum hi practice sāi. Varivarana chiwui vang eina ithumli mapenmana. Varivarana chiwui vang eina ithumli, hey, shitkasangabing, nathumwui kasak atamli ili milu. Hi jiakha iwui sharuk nathum maphāshokrarmara. Kha nathumwui kasak atam chili milu da hānga. Ina lairik pākhayang atam tharan writer akhana hānga, "The best time to give is when it hurts." Ya, kasak hi mihaiakha kathāhaora khala da chotlāk kahai atam tharan Varivarali milu da hānglei. Khiwuivang khala jiakha chili sokhami lei. Chili Varivarawui ningyāng khaung lei. Khararchan akha pāyanglu kaji atam tharan US wui churches bing hina Africa wui mission wui vang athumna $30,000 project sālaga hiwui vang church bingli ngashai. Church kateonao akha hi church chili mei chuishok haoda, chuita haoda, kasak kapai kachungkha leihaoda, mission project chiwui vang chungda mamirarthuwa. Kha, ishi church la mamikha maphāmara da, $209 mi ji. Chieina project chiwui secretary na chi receive sālaga acknowledgement sāi, kha board member bingna kala kateibingna secretary pa chili chida hāngi ji. Khisāda, chiyākha chotda khalei church liwui gift chi na khiwuivang eina receive sākhala, ashi chiyākha chotda lei, laga na khisāda chi receive sākhala da kahāng atam tharan, secretary pa china, mission project wui secretary pa china hithāda ngahānkai ji. Jerusalem wui synagogue li rameiva china naya paisa khani sangkhami atam tharan, Jishuna side eina yanglaga, "Ai rameiva, na paisa maleimana, na khani chi khuishok haolu," da hāngla? Mahāngmana. Kha khi hāng, mida khalei katongawui ngachaili chungmeikapta mida khalei pa chi rameivana da ali masotmi. Kateibingva thingkha leida khalei chili lupā 10 khamina. Rameivava awui khalei naya paisa khani chi ningtonglāk eina rāchikatda khaleina. Awui khalei katonga kachikanna. Kateina mida khaleiva awuina chongmi. Chieina Jishu Khristana ali soya. Jishu Khristana, "Ai, na paisa maleila, na khuirāhaolu, rākhuiluihaolu," da hāngla? Mahāngmana da secretary pa china ngahānkaida khararchan kapā samphanga. First King wui 17 li pākhayang atam tharan, Elijahli aruiwui Sidonli leida khaleiya, ara Lebanon, Lebanon wui Zarephath kaho apam chili vālu da Varewui manglāna kasoi. Elijahna chili kavā atam tharan, Varivarana ali, "Rao shanao akha samphangra, ana nali ngachonmira," da hānga. Chieina ngaveili kavā atam tharan rao shanao akha samphangda, "Ili tara cup akha mimanglu, i ruchanghaira," da hānga. Khararchan chi shulāk eina. Chieina preiva china, rameiva china ungkhuimi khavai kazat atam tharan, "Khamuinaola atang akha kha khuirāmilāklu, i thaihaira," da hānga. Chitharan atamli rameiva china ngahānkai, "Varena thei, iwui shimli zākhavai mangkhavai maleimana. Khamuinao kateonao zangda lei, thaonao kateonao zangda lei. Chieina chi shaikhuilaga iwui naomayara thihaosei da thingphā kharā kasāna," da hānga. Elijahna ngahānkai, "Hey shanao, iwui kahāng thāda sālu, Varivarana lumashanmira." Shaikhavai, last meal shaikhuilaga thihaora kaji chi Varivarawui rao chili mihaowa. Kazangzangda zattangda khalei ram chili, rameivawui thaokong chi Varivarana matheng ngasakmana, khamui chi makān ngasakmana. Zingkum peida Varivarana phāui. Varivarali khami atam tharan, Varivarali priority sālaga khami atam tharan, Varivarana mahorhai makho kaji chi rameivawui mirin hi eina ithumli phaptā ngasaka. Ina lairik akha pāyang kaji atam tharan, mi akhana hithāda hānglui. Varivarali ningkashi mamiki kaji mibing chi khipāmeikhala kaji atam tharan, hibing hiva, hibing hina mamimara da hānga. Mibing chiva number 1 li, moreili mashimānmana, kala huikhami darkar masāmana, kajibing chi mamilu. Kakhaneli, Mark wui 16:15 li, apuk apakvali vāda Varivarawui paokaphā hāshoklu da hāngkahai hi, Jishu Khristana kahāng hi kakapi kanei kajibing chi mamilu. Athum mamilala khikha masāmara. Kakathumali, ithumwui apam hili Varivarawui paophok missionary bing maungsāsi kaja phārachong, ila kahui masamphangsāsi kaja phārachong kajibing chi mamilu da hānga. Mathangli, ithumli shichinkhavai mida khaleiya, zākhavai mangkhavai, ngavaikhavai leida khalei katonga hiva ichāwui vangna, miwui vang maningmana. Genesis wui 4:19 li pākhayang atam tharan, Cainna, ina ikatowui keeper la da, "Am I my brother's keeper?" da kahāng thāda, chithāda kahāngabing chiya mamilala khikha mathāmana da hānga. Kala khanaoli, ithumli chisinda khalei lan hi accountable maleimana. Shichinkhangaili shichinpai. Khanaowa zimiksholi hiwui accountability maleimana kajibing chi na mamilala khikha mathāmana da hānga. Mirin hiva kashu khamanga. Bible na hāngkahai chiwui thili ithum bichar pamli vānganingra. Mirin hi kashu khamanga, aya Facebook kazingbingna theidaleira. Ishi puiwui eina family akha Guwahati kālaga hankhungli, Varivarali otram khangatha shimkhurna da hāngdalei. Awui amingna Khusem Pukli hodalei. Puiwui eina ashi gari thaolaga anaomayara akha zanglaga, "Thank you, Lord, for your blessings on me." Gari thao mamanglaga laa sālaga, ashi chi Varivarali ningkashi masotmilaga thaungdalei. Kha apam akhali khong atam tharan accident ungshoklaga ashāvā chi thihaowa da hānga. Mi mathālāk kahaiya, promising sālāk kahaiya, Varivarawui raona da, hithāda kapā samphanga. Ithum church rākādalei, hankhung atam tharan, ithum kalāshipai, ning mangashārakha. Khiwuivang khala jiakha okathui hiva certainty makhaleiya apam atamna, mirinna. Chiwuivang eina, ithum sāmiman katheiya, mirin shankhui katheiya, mirin hi ithum maringakha masāpaimana. Iwui mirin singkhamiya, Acts li hāngkahai thāda, ili khaksui zangmida, ili khaksui ngasakda, ngathu ngasakda, ring ngasakda khaleiya Kasā Akhava Varivara chili mamalaipaimana. Ringphāleiya chieina, mirin hi ina sākakhuina da, mirin ringakha ningai khamayar chi nawui ngasāpai. Chieina Varivarana hāngda khalei pava, kasak atamli ili milu. Chithākha ina nali multiply sāmira da hānga. Kasak atamli khami hili, shapshirili sacrificial giving. Rameiva china zākhuilaga, shimli katei maleiluimana, awui akhamang leida khaleiya, mahomkha leida khalei chi, zākhui mangkhuilaga thihaora kaji chi, Varivarawui raoli milu kaji atam tharan, kathairu kazang chi hailaga, anaolila hailaga, Varivarawui raona kahāng athishurda Varivarawui raoli khami atam tharan, Varivarana shimkhur chili mavāt ngasakmana. Sacrificial giving. Sacrificial giving is giving when it hurts. Na sāyangra, i sāyangra, khanaowana jisi kaja, mira ka mamira. Ina hi ngarān mamanlaga, ila guilty kasā kachungkha samphanga. Achon nang i shimkhur atam tharan, church na phara sāvailu. Phazā khavai da thing phangā sangmi. Chieina hiwui airport wui khuishokhai. Kong khavāwui 2000 khuishokhai, 3000 hotel li yangpine. Chieina ila pheisā mazangmana. Chieina i Kolkata wui airport li layover sāda chili leileilaga, achālakhawui ngasotnao akha, shanao akha. Imphal li pamlaga ithumna thanzat kasā. Matakhak ina call sārāsai. Ojā na kali leili khala ya, ai ila thāda hili zatda lei. Kathāhaokhala je, ya, ishi kazat ngahāda hishong zatda lei. Iwuili thingkhani mang zanghaowa, chieina ili thingkhani khami sālu sai da poi. Iwuili thingkhani zangda lei. Chieina mihaosa jiakha i kali ungzangra, khi ungphāzaora, kajipa chi machuklaga i mamira. As, ila shimshong adjust ungsāda leida lei. Chieina ili hithāda lei. Ai, thākha khikha mathāmana. Khikha mathāmana da. I mamira. Chieina ila da sermon hi ngarān mamang kaji atam tharan, ili thāda guilty sāngasaka ja. Mihaisāsi kaja, mai. Iwuili chimang zangda lei. Next step pava, kathāda leila matheimana, kashitkasang chi exercise sāsāsi kaja, chi khararchan hi message hi ngarān mamanlaga, ilila chi guilty sāngasaka ja. Ithumli Varivarana chi exercise sāngasakngai khiwuivang khala jiakha ithumwui topics na hāngda khalei. Ja? Excel in the grace of giving, generous giving. 2 Corinthians wui 8:7 li, shitkasanglila na mataikāda lei. Songailāka, Paulna Corinthnaobingli kahāng. Tui matuilila na mataikāda lei, songailāka. Awonlila na mataikāda lei, ningyānglāka. Ngachon khamilila na excel sāda lei, chiwui vangla i appreciation mida lei. Leikashilila, ningtonglāk eina leishida khalei vang, iwui ningyāngkhaung, i appreciation mida lei. Kha, ina chili akha ngarumsangngaiya chiya khikhala jiakha, saikhalamlila, khamilila, excel sālu da Paulna hāngda khalei hi, aja ithumwui church lila hi hāngda khaleina. Khiwui vangkhala jiakha, katonga hi ithumna sālaga khamili excel makasā atam tharan, khamili ithumna mamikathei atam tharan sokhami mangasāpaimana. Atam hibing hi mamikaphāra, hibing hi mamila khikha mathāmana da hāngda khalei chili, striking sālāk kahai akhava khikhala jiakha, missionary bing hi ithumwui apamli maungsāsi kaja phāra. Nang, ila mahui, huikhami masamphangsāsi kaja phāra, kajibing chi, mamilala khikha mathāmana da hāngda khalei china machuk khayang atam tharan, ithumwui apamli missionary maungsāsi kaja, athum kathāda, ithum kathāda aja hithāda okthuida leira? Hi phipamli leimaraola, Varivarāwui paokaphā masamphangsāsi kaja, aja nathum, ithum, apam hili hithāda pamsāmaraola, mapamsāmara. Tangkhulli Varivarāna thāda awui kharin reihaoda, ithumli paokaphā chi rimeikapta samphangngasaka, ina hānghaira, Mao pāshina. Ashiwuili shanglaga, ashina kathang shokhai vang eina, ashi Repentance Day da mayonna. Varivarāli ning khangatei. Ya, Varivarāwui William Pettigrew kharā atam tharan, ishina accept sāsāsi kaja, ishina welcome sāsāsi kaja, sokhami chi ishiwuili leira. Kha ishina kashamshok kahai vang eina Tangkhulna samphangthuihaowa. Kha ishi Varivarāli hamsangsa da, ashi Varivarāli hamsanglaga, aja Maova advance sālāk kahaiya, mi teosālapaiya, kha advance sālāk kahaiya, progressive sālāk kahaiya tribe akha ngasāda lei. Ya? Chieina, ithum miyurli Varivarāna leishilāk eina, hithāda paokaphā chi khuirākhamina. Paokaphā khuiungda khaleiya mibing chili sponsoring body maleisāsi kaja, missionary bing hi maungpaimana. Ya? Kha sponsoring body khalei vang eina William Pettigrew hi khaungna. Chieina, ithum paokaphā khangayao hili, ithum lan khami darkar sāi. Varivarāwui shimli, ithum lan khami hi kachigat hi darkar sāi. Hithāda masāakha, sokhami masamphangpaimana. Ithumna, ina nganuida rarkā atam tharan, tape recorder khalei sing atam tharan, akha nganāching chi chi khikhala jiakha Hormi, Reverend Hormi Makangwona arui kahāng, hi khamiwui apongli kahāngna. Khareliva Mao Gate li phāzā sersai, Dimapurli Blue Hills, Guwahatili kākhavai, Shillongli kākhavai, chili zat sersai mi hi. Chieina Mao Gate li kashakazāla zāphalāk eina leisāda chili zā sersai. Chieina ana khi hāngkhala jiakha Mao Gate li phāzālaga Imphalli payment da sāpaila da hānga. Phapamda. Tangkhul Baptist Church Bangalore li manglāwui kashakazā zālaga, dang payment chi khangateili sāpaila kajiwui idea na chang. Hili Varivarāwui manglāwui kashakazā, hili mi zāda lei, hili rāzāda lei, payment pava khangateili sāra jiakha, sāpairala kajina. Mao Gate li phāzālaga Imphalli payment da sāpaila. Ha? Awui chila, thāda point lei. Kha ithum local church leihaoda, local church lila mi phalungra. Kha hili khamataiya pava, Varivarāwui kashakazā rāzālaga church li mamila, khangatei apongli nana spend sāda leiakha, chipa chiya Varivarāwui ningyāng khaung maleimana. Varivarāwui ningyāng khaung maleimana. Khamate point li, khiwuivang khami darkar sākhala kaji atam tharan, khiwuivangna Paulna Corinthnaobingli, khamili excel sālu, mathāmeithui kajiya miyur sālu da hāngda khalei khiwuivangkhala jiakha, khami hili sokhami leiwa. Khami hi hanraiwa. Khiwuivangkhala jiakha, Luke wui 6 wui 38 li pākhayang atam tharan, milu, chithākha nalila mira jida. Mamiakha mamimara kajiwui type na. Milu, chithākha nalila mira. Adang pākahai thāda Malachi wui 3:10 li, kazip khavai shimli tithes peida khuirālu. Chieina iwui shimli zākhavai kashakazā leisāra, kala chilili chang yanglu, da saikorawui Prohona hānga. Kala kazingramwui charfu shoda nathumwui tungli sokhami pemthu pemtaida maheirormini khala yangnaolu da hānga. Varivarana ithumli challenge sāda, milu. Chithākha ina nathumli chungmeikharda ina nathumli mira. Ya? Deuteronomy wui 5 wui 10 lila pākhayang atam tharan, khami atam tharan, ningli chukru zanglaga mamialu, kha ningtonglāk eina, Varivarawui eina samkaphangna, hi Varivarawui lanna da ningtonglāk eina milu da hānga. Proverbs 11 wui 24, 25 lila pākhayang atam tharan, thāda khami china shāngsanga. Mi phalungki kaja, makhami a chiva khavāt samphanga. Pāng katonga mili, pāng katonga, chikha mingai reo khamiya, shailamlāk eina khamiya, pāng katonga mili shāngasakra. Tara chai khami a chili chaimira da sāngailei. Hi Varivarawui makhangapata tuina. Ithum thingphunli vāt mavāthuakada, agriculture products maleithuakada, ithumli Varivarana ot sāngasaklaga, ningthema orshina ot sāngasaklaga ithumli salary samphangngasakda lei. Hāngkahai thāda, salary samphangda khalei hi Varivarana, Varivarali ithum kathāda mida leikhala? Hi ithum mamalaipaimana. Ithumna Malakhili pākhayang atam tharan, nathumna iwui tithes lida lei, iwui lan ngaponda lei. Chieina ithumna, Varivarawui lan ithumna kathāda ngaponpaira khala kaji atam tharan, nathumli ina sokhamiya, ningkhami, mikahaiya, Old Testament li sharuk 10, shākhawuili 10 milu kaji, nathum ningtongda mamimana. Varivarana hānga, chi iwui lan khangaponna, nathum khaliya mina, chili Varivarawui kapen maleimana da hānga. Ithumwui athang hāngkahai thāda, samphangda khaleiya ithumwui tolop hi, ithum kathāda mida leikhala? Ningtonglāk eina mida leila? Ishiwui shokda khalei report chi khayang atam tharan, ishi mamitheilākmana. Mamitheilākmana. Mishanli thingkathum kathāwui chang leisālapai. Khamili 50 shimkhur kathāwui individuals kathāna mida lei. Thākha, where are the rest? Katei chiva kali vāhao? Varivarana ngathingda lei. Ithum hili pamda khalei katonga hina Varivarawui sharuk khuirāsi kaja, ithum crore eina budget sāra. Ithum Varivarawui shimli nganāntāp eina, ithum mishokki kajila, ngazinglāk eina mamishokmara. Varivarana mida khalei hi shāngkhuitheilāk eina shāngkhuisi kaja, ithum mishokra. Chieina aja zimikshova, ina nathumli, i zangda hi remind sāngasakngai, kala machukngasakngai. Varivarana nawui tolop koda nali, nawui account li sangmikahai atam tharan, na kathāda tithes khuishokda leikhala? Sangmikahaiya 50,000 sangmi jihaosa. 50,000 sangmikahaiwui sharuk 10 chi na chi khuishoklaga chili mida leikha, maningakha nawui katatran katonga chi, mi khangi katonga chi katatngasakhailaga acho chi mida leikhala? Hi Varivarana arui ngathor ithumli ngathingda lei. Iwui lan ngaponda lei kaji ithumli hāngda lei. Ithum hili earn sāda khalei, Tangkhulnaobingna Bangalore li earn sāda khalei hi, sharuk 10 mang milala ithum crores kanhaikha samphangra. Yang, ithum katongana Varivarawui sokhami samphangsi kaja, ithum ungzangda khalei katonga hiwui hi ngarakchak eina, sharuk 10li, sharuk shākhawuili 10 chi, chimang milala, chiwui extra Thanksgiving marāluilala, chi ara marānaora. Chimang milala, ithum mathaichāmlākmara, mamaishilākmara. Chieina, ina nathumli hāngngasakngai, phaningungngasakngai, Varivarana hāngda khalei pava, hey, nathum iwui lan ngaponda lei kho. Lan ngaponda lei kho. Kathāda ngaponda lei kaja atam tharan, nathum ili, ili miran, nathum ili mashungda mamimana. Hi ili lan khangaponna. Chikathā miphu chili, chikathā shimkhur chili, iwui ningyāng khaung maleimana. 2 Corinthians wui 9:16 nathumli kahāngna. Whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sows generously will also reap generously. Hi Varivarawui lanna da ningtonglāk eina Varivarali khamiyabing, sākei, sākei, hi miserhailaga chiwui mira jiakha sokhami masamphangmara. Tangkhulnao akha lei, ojā sāi, tithes mamilākmana. Mibingna khiwuivang mamikhala jiakha, as manage masāpaila. Ishi naongarā yali tamhaida iwui lop yākasang phang hi, ali yākhami yākhami, masāpaimana wo. Chieina sāpaikha mira. Ojāpa chi retired sāhaira. Mirin masāpaira ngayaruila. Khalei kachi khurvāhaora. Mirin masāsāpaila, masāpaipaila, chi khurvāhaora. Ha? Mirin sākhuilaga Varivarali mira jiakha chili Varivarawui ningyāng khaung maleimako, ishi ngarābing. Chieina, ithum, Varivarana kahāngva, ili milu, thākha in return nathumli mira. Varivarana ithumli kathāda somira. Ithumli Varivarali faithful sālāk eina khami atam tharan, ithumli Varivarana promotion. Ithumli khangatei source eina Varivarana ithumli ngarumsangmi. Otpamla Varivarana ithumli kāngasaka. Ithumwui akhavābingna ithumli leishihaoda apong khangateina ithumli ngarumsangmi. Varivara mashā marākapai vang eina Varivarana awui raobingli shinlaga, ithumna leisāda khaleibingli regular sālāk eina khami atam tharan, Varivarawui vang kho hiya touch masāpaimida khami atam tharan, Varivarana customer chungmeida chihorālaga, Varivarana business prosper sāngasaka, flourish sāngasaka. Ithumwui expenditure suitāngasaka. Kala Varivarana ithumli kathāda somi, ithumli makhanang makazā ngasakmana. Hospital li mavāngasakmana. Ithum kachungkhana kachungkha pheikhui. Kha maphaning kasā, kakhanang kachot rāshunglaga, pheisang kahaiya, phari kahaiya, kazip kahaiya, katonga chi empty sāngasaka. Kakhanang kazā leingasakla. Kha Varivarali regular sālāk eina, faithful sālāk eina mida khaleibingli Varivarana chikathāwui kakhanang kakazā maleingasakmada, Varivarana prosper sāngasaka. Kakupali, ara Varivarana ithumli excel sālu da hāngda khalei hi, kathāda excel sāra? Khamili mataisang ngasaklu. Nathumna khami atam tharan, mataimeithui khavai, kateibingli mataimei khavai sālu kaji atam tharan, Old Testament li pāyangakha, Old Testament li Varivarana sharuk tharā milu, shākhawuili tharā milu da Varivarana athumli hānga. Khiwuivang khala jiakha, ngalei chiwui tithe saikora, heiwun shokranu, heiwun kashokranu, atheirongli kashokranu, Prohowui sera da hānga. Prohowui sera. Chiwuivang eina, khipāna nathumli mizāmi mangkhala, khipāna kharngasakla akhava theilu. Chiwuivang eina ili, nathum sharuk tharā shākhawuili tharā khuirālu da Varivarana athumli hānga. Malakhiwuili pākhayang atam tharan, atang hāngkahai thāda, Varivarali chikatlu. Sharuk tharā, ithumna tithes da hāngda khaleiva 10 kajina. Tithes kajiva 10 kajina. Katharā kajina chang. Chieina hi tharā chi ili milu kajina. Old Testament li Varivarana, chiwuivang eina nathumwui mathei khare katonga iwui kho, ili khuirālu. Old Testament li Moseswui law li Varivarana hithāda ningmi. Kha New Testament kharā atam tharan, ithum ara Moseswui law wui azingli maleiluimana, kha Jishu Khristawui lukhamashan chi alungli, ithumli ningkhān ngasaklaga, ithumli hakkhameiya law, chungkhameiya law, ithumli Varivarana mi. Kala Varivarana ithumli khi mikhala jiakha John 3:16 li paisālaga, Varivarana akhamang kaja, awui naoho naotonga Jishu Khrista, the best gift, Jishu Khristana ithumli mi. Chieina Jishu Varivarana ithumli hāngda khalei pava, khami atam tharan, Varivara iva mathāmeikap kaji pa chi mi kho. Kala khami atam tharan iva ningtonglāk eina mi kho. Chieina nathumla khami atam tharan chithāda milu. Nathumva ara sharuk tharā kaji pa chili base masāluilu. Nathumliva Varivarana hakmahālāk eina mihaokida, limit maleila mihaokida, ningtonglāk eina milu. Sharuk tharā chili thāda, dharma khamayon thāda mayonlaga mamila, chungmeidala mipaiya kajina. Kala chiwui tungli thanksgiving la mipaiya. Chiwui tungli mission la mipaiya. Chiwui tungli kakhanang kakazā leila chila mipaiya. Kasak kazā, zāhai manghai maleida nali, nawui shimli rākapo leila mipaiya. Sharuk tharā mihaiakha kuphaira da pan mamachikaila, ara Varivarana nali ningtonglāk eina, Varivarana nali mikahai chi shānkhuithalāk eina shānkhuilaga, nala hakmeida, mathāmeida, chungmeida milu. Paulna Corinthnaobingli kahāngna da. Chithākha Varivarawui sokhami chi nathumli hairormira. Okathuili miyur type khani lei. Mi type akhana khamiya miyur. Kakhaniyapana kakhuiya miyur. Khamiya mamimara, kha kakhuiya mi sāra. Chili Varivarāwui kapen maleimana. Ithum church li rākālaga, hili ithumwui ngachaili kachikathāna church li Varivarāwui ningkashi sāmiman. Ithum Varivarā, ya, ningshiko da Varivarāli mamilākrang kaja zangda leiakha, chiya masāpaimana. Chiya masāpaimana. Church li, ithumwui kakhanang kakazā atam tharan, pastoral team na, ithumwui hospital li visit kasā atam tharan, avanao kachungkhali, khikha maninglala, pānglan nao kateokha sāi. Chitharan atam tharan kachungkhana vaishi. Khiwuivang vaishi khala jiakha, ya, pastor, iva church la tāhaida, otpamna masāpaimada church la marākāmana. Aja church na da pharākhami, ya, vaishinai makhuiki da hānga. Church va, nana milala, mamilala, shitkasangabingna mida khalei chiwui eina, yarui katongali ngaraichā eina, church rākakālapai, marākakālapai, service mida khaleina. Reach out sāda khaleina. Chiwuivang eina, aja na Varivarāwui naongarāna jilaga, church li, nawui ningkashi masot mamimada leiakha, kala diocese khikhala chi matheithangmeila, leida leiakha chiya masāpaimana. Aja ithumwui plot lokhavai, church sākakhavai da, sakchangda ngahotda khalei atam tharan, nawui, iwui shimkhurwui contribution khikhala kajipa chi, ithum khalatta challenge sālaga, ila, hiya, iwui sharuk zanglāka da, mamiakha, na Bangalore hili zingkum 10 pamlapai, nawui sharuk akhala malei, nawui picture akhala maleila, na shim mangkhaung atam tharan, na mapivātheimara, na mathivātheimara, khiwuivang, Bangalore li nawui footprints, nawui contribution, khikha makhalei atam tharan, yo, iva Bangalore li kapam hi, mirin mashankhui theilākla thāda rākapam lamo. Ya, ningai manai, manungli kapai chong, kaja atam rāra. Chieina leikashiyabing, ithum Varivarāna mida khaleiya lan hi, ningthem awor hi, mathālāk eina shichinsa, kala Varivarāli khami, miphalungki kaja diocese, ithum mangaponasa. Nali Varivarāna tolop kayākha zāngasakda lei. Nawui account li sangkhami atam tharan chiwui sharuk 10 khuishoklu. Katattālaga aning chi atai chi Varivarāli mamilu. Chi masāpaimana. Business sālaga ungzangda khalei chi, chiwui athishurda Varivarāli milu. Nana chi mamimada leiakha, Varivarāna Malakhili hāngda khalei, na iwui tithes ngaponda leiko, kaji chi, ithumli kahāngna. Ithumna iwui hi, shimkhurwui hi, atang eina mihaiakha, mina theihaora da, chang, khetta, khettalaga machatnao eina khami chi Varivarāwui ningyāng khaung maleimana. Khiwuivang khala jiakha khanaowa zimiksholi, katonga account manāra. Katonga account manāra. Chili ningai khamang sāpaishina. Open sālāk eina misa, nali Varivarāna kayākha somida lei, kachāng kapai atam tharan nawui account li Varivarāna kayākha ungzang ngasakda lei, business sālaga nawui account li kayākha ungzang ngasakda lei, ningtonglāk eina Varivarāli miran chi misa. Chithākha ithumwui church hi kharinga church ngasāra, church hi pokazā church mangasāmara. Kha church eina Varivarāwui naongarā kachungkha rāngayinkhuida sokhamiya church ngasāra. Aja ishi church hi machāmmana, ila kaphaning chi teokha narrow sālaga leisai, kha ishiwui ojā akhana hāngkithei chi ina machuk machuklaga, Ojā Delhi va 1,50,000 kazang akhali kazāna, nawui estimate athishurda. Kha ishi hili business sāda khaleibingva 3 to 4 lakhs hiva ungzangser lei ji awui tui ko. Minimum hiva ungzangser lei da hānga. Thākha kachipāna shāngmeikhala da hānga. Tira atam tharan inala machuklaga mashun leilei. Hili khamashung leilei ina machuklaga. Phai, thākha hiva i church member bingli hānglākra, challenge sālākra da, arui ngathor ina nathumli share sāngailāk eina kasāna, chieina, ithum church li, ithumwui khami hi mathāmeida Varewui sokhami shākhuilaga khamiya ngasāsa, hāngkahai thāda khamiya group akhana, kakhuiya group akhana. Kakhuiya group li zangda leiakha, nawui mirin makā, makā, makāla na chikhur vāra. Kha khamiya group li zangda leiakha, Varewui tui mangapatmana, multiply kasāwui mirinli, sokhamiya mirinli ringra. Ithumwui rākada khalei ngachaili, kachikathāva mirinli tithes mamilākrang chila zangda leira. Ina athang khararchan hāngkahai, khanuithotpa, paisa akhala maleimada usher pa china $1 hina khuilu. 10% hi offering sanghaolu, 90% china khuilu, Varivarana nali somida prosper sākhangasak atam tharan, tolop chākhangasak atam tharan, Varivarali sharuk tharā khuishok mamalailākalu. Thākha na, nawui mirinli, achuwui condition thāda, ya, azarva sangngailāka, kha iva masangrarthura, zākhavai tangda maleimada mahāngmara, Varivarana nali prosper sāngasakra khoda Charles Wesley kahāng chi ana mayontitlaga, ana chi kasāwui vang eina, awui mirinli, pokazā, morhuikazā, maikashi mirinli maringla, kha Varivarawui sokhami hakmālāk eina tāshungmi chi shānkhuitheilāk eina shānkhuilaga, hospital la paiya, charity la paiya, ramnaobing vang haklāk eina otram ngathāda sokhami khangasā thāda, chikathā mipo ava ngasāsa kaji hi, arui ngathor yaokhameiwui concern nathumli share sāngaina. Shākhuikahai manglā saikorali Varivarana somiranu. Amen.